100-aastaseks saanud Tallinna kiirabi on tasulisest Mardik auto esmaabiteenusest kujunenud sajandiga välja tipptasemel vältimatu abiandjaks. Brigaadid suudavad vajadusel reageerida väljakutsetele ühe minutiga. Rohkem kui 500 Tallinna kiirabi meedikud hoiavad suuresti missioonitundest igal tööpäeval enda õlul tohutut vastutust. Meie töötame üldiselt siis nii-öelda, kuidas ma ütlen, ühiskonna pahu poolel. Näeme väga palju ja sellega me oleme kõik arvestanud, kes on siis siia sattunud, et võib tulla selliseid madal hetki, aga minul siiamaani ei ole midagi sellist olnud, et eks ikka asju on nähtud, aga kuidagi nii-öelda see sõnastus on sellel asjal teine, et suudame ikkagi jätta töö juurde ja kodus oleme enda eraelu edasi. Igal aastal teenindab Tallinna kiirabi pealinnas ja selle lähivaldades kokku üle 100,000 väljakutse. Kus statistiliselt ehk kõige sagedasemad on kõhuvaluga seotud väljakutsed, aga see kõhuvalu ei tähenda üldse, et kõht haig oleks, vaid ka väga mitmed sellised stressreaktsioonid ja mõnel lapsel ka homne kontrolltöö võib kõhuvalu põhjustada, aga jah, statistiliselt kõige rohkem kõhuvalu ja sealt juba siis võib-olla kergemad traumad ja siis juba erinevad sellised võib-olla närvisüsteemiga seotud haigused. Kuid minnes ajas tagasi, võib Tallinna kiirabi esimeseks eelkäijaks lugeda 1922. aastal punase ristitoel loodud meditsiinilise kiirabi teenust. Laiad ja madalad autod rahvakeeli hüüdnimega Mardikad pakkusid toona elanikele valdavalt tasulist kiiret arstiabi. Sõjajärgsel ajal Eesti NSV-s hakkas kiirabiteenus olema ikkagi kõigile elanikele tasuta, kuid autotransportist oli pidev puudus ja paljudele väljakutsetele jäeti minemata. Pikalt oli ka mure kitsaste tööruumidega ja arstide vähese keeleoskusega. Muuseas 50-ndatel sai kiirabi endale uued ruumid Pärnu maanteele sellesse hoonesse, kus täna tegutseb Õnnepalee. Toonase peaarsti kirjutusel olid aga siis siin ruumid niisked, külmad ja remontimata, mistõttu arstid olid nendes tingimustes töötades tihti haiged. Tulles tänapäeva on Tallinna kiirabil lisaks retketee peamajale 7 kaasaegset tugikeskust üle linna. 24/7 on vältimatut abi valmis osutama 23 brigaadi, millele on aja jooksul lisandunud ka nii-öelda nišibrigaadid. Kas või jalgratta brigaad või siis koduarsti brigaad, mida käivitati 3 aastat tagasi. Palju õnne Tallinna kiirabile 100. sünnipäeva puhul ning kõigile meedikutele vastupidavust.